Sedum Horas menjua-jua Jehobu di bagasan pertikyanon damang dainang na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus di palos dope hita marhai pason di palos dope hita memakai pertikyan nauli na naing manangion hata ni di bata. Ada ini tu salut damang dainang di dia pemaringanan na subscribe video namion jumulah hamidokkom moli ati gudang sa itu hama na mamasu-masu jala mangaramoti salut panulumuna tiakan na so subscribe dope harap rohanami tetap di subscribe sa unang hatinggalak kita ima disaluhut hata ni dibata na pasahat marhite-hite video on. Kemudian yang nolonga di bagasan Yesus Kristus hata ni dibata na saat uhita di bagasan partikyanon dia nek may sen buku epagilium di si Lukas bidu 12 mamuka may siya naya 10 tolu saat ayat 20 sada epagilium di si Lukas bidu 12 ayat 10 tolu saat ayat 20 sada song nomah hata ni dibata tapai tiuk ma di bagasan rohat tabi. Jadi adong masa halak siya toropi nama dok tu ibana guru doko maaparaku merbagi tiatianan nami rak doho tau alai di dok ma tu ibana bahwa isi dona pabakit au gari panguhum manang sibagi tiatianan dihamu las di dok ma tu nasida jaga mahamu pasidik kamu ma na saholito enang pe merlobi-lobi halak dadasian artanai ngoluna gabidatau masada upama tunasidanin nama suhado gogo ni hauma ni sada halak nama mora jadi marhusari ma ibana di bagasan rohana songonon ahana ma bahenokku adang adong hasiatan ni gogo ni tanokki gabenin nama omma bahenokku huloai nama akka sopokki upaulima akan ubalga asa tusi papungokku sudena tubu ro di artakku jala dahonokku matu todikku ale todikku nungarade gudang artam say manang 3 taonon ipe marhasona ngamaho mga minum maho lasma roham alay ni na dibata mamadok ibana ho nalwahon sabar nginom ma tungguan ho samsen ho yana pinadadami tu ise mai songoni mamasa dihalakan na papungon arta didirina anggoso mamora ibana di debata ido sahana damang dainang huria na pinarsangapan di bagasan Yesus Kristus adong do sadahata ni halak batak na jut ima tahindari anggopola i di pasa tuhita soal sigotil monis totu ganuk jolma dang lomo rohana mardongan tu sigotil monis jala ganuk jolma dang olo ibana anggopola di dok kodongan na ibana sigotil monis boasa alana sigotil monis sasitong na sada aib doi jala di pasiding sude halak batak sigotil monis oma jolma nasona olo rugi syadirina alai holan nanaing mangarugi aka dongan di bagasan partikyanon dung sipul Tuhan Yesus
mengajari torok julma jala dohot akka sisianna di sela-sela na maristrahati Tuhan Yesus adong ma sahalak sian na toropi manopot jala mangidohon tu Tuhan Yesus asa gabi dohot Tuhan Yesus gabi mebagi tiatianan rap dohot aparana manang dongat tubuna dietong rohani ibana iya Yesus nagabe guru nama dongani na mengajari sarubang dohot halak Yahudi sarubang do alak Parisi akka guru di Yahudi na jujut mengurusi naso urusan na jujut ikut campur tangan di saluhut pernguluan manang rumah tangga niaka na mangyuton na sida ima na dietong ni sadabawon ubahin naro ibana manopot jala mangidohon tu Tuhan Yesus dipangido bawa odo tu Tuhan Yesus idok kodo guru dok kema aparaku berbagi tiatianan rak dohot au puasa pola dipangido ibana songoni na diigil ibana asa gabe didampingi Yesus manyan ibana maju pangi ima aparanon maju pari ima todong non mana maju pangi dongat tubunon asa ima olo membagi tiatianan alana Tuhan Yesus di hati hai ditadado gabe songo sada guru na berwibawa na pola nggoro ibana manoput tu sada halak na pasti disigani HP aduldo na dipangido rohani bawon tu alus na pinasahap ni Tuhan Yesus Kristus dialusi Tuhan Yesus Kristus ma bawai didok ma ise na mga katao gabi pamuhum manang sibagi tiatiana dihamu Yesus dangolo mengurusi naso si urusan jala mengajari tu hita jujud do hita songon halak Parisi manang songon halak Yahudi dung taboto ibarat na hobar balok ta merbagi harta merbagi tano sejujud do hita tatawar hodirita asa gabe saksi di pembagian ini tujuannya aha ulang sededo ulang mangigi si humisi asang ngos gabe saksi hita pasti adong do ima bagiat ta alanong gabe saksi suang ni do halak Yahudi manang halak Parisi na sajujut gabe ima dipabaki nasida dirina gabe si bagi tiatianan disalut akka humaliangna alana tujuanna dang nanang mangurupi alai justu na mangalului parutungan manang na mangai tungadulna sabi dung didokon ima Tuhan Yesus sada suku-suku ni tu bawa naro manopot ibana diuduti Tuhan Yesus mamusenang pangajarion idokon ibana ma jaga mahamu pasiding hamu mana sahauliton anang pe merlobi-lobi halak dadasian artanai nguluna songon sigotil modis dada na hurangan ibana dada na suadong ibana alai na dipikiri mana na peting marutung ibana adong parutungan na sedongan dangolo ibana pakalwahon na adong ibana alai sedia huti akka ugasan di dungan pasa palelo Tuhan Yesus jaga mahamu pasidik kamu mahahuliton manang sasitong na anggo ima menurut nami dang hahuliton molo di bahasa Indonesia idokon ketamakan alay anggo di bahasa Batak sasiton na hamok kuson pasidik kamu na maro hamok kuson
Anggo pola nunga adong roha mo kuson di sada-sada halak. Berarti sa diusahon ibana do sungguh dia asa gudang parutungan na nangpe menderita akajol madhumaliang. Tidak persoalan baginya. Yang jelas ketika ketamakan sudah ada di dalam diri setiap orang, maka dia tidak pernah memikirkan orang lain. Dia mau menjadikan orang lain tumbal. Yang penting dia mendapatkan apa yang dia inginkan dan diharapkan. Kelicikan dimainkan di sana. Anggo jelma nang adong roha mo kusun di bagasan parngolonna. Totu ulahonon nomma nasa siulahon nang pe marasing manang dang di halomon rohani di bata. Dia tidak memikirkan kebenaran lagi di dalam kehidupannya. Dia hanya memikirkan dirinya. Dia hanya memikirkan perutnya. Dia hanya memikirkan apa yang ada dalam pikirannya. Ketika hamokuson ketamakan adong ima di sada-sada halak, songonima akka pangalahon na diulahon memikir hod diri na sabing nang mate pejolma dan persoalan di bane. Duduti Tuhan Yesus mamusenang di bagasan pangajarion na. Di bayan Tuhan Yesus ma sada upama di gubar ho Tuhan Yesus ma di bagasan upamai soal jolma namora naoto. Mora alai oto. Udang do jelma alai dibisuk na dumaka namora. Alai anggo di bagasan tupuk jamita di bagasan partikianon namora alai na oto. Didokot Tuhan Yesus ma di bagasan upamai adong masa da jelma namora nama sebulak kahaumana nama segudang artana ala ni bulak ni haumana ma sape bingung ibana di dia do bahenon na inganan ni salut artana martahi may mana didokon ibana ma tu diri na sabing puluahi nama ima sopokon asa hupauli sopo na balga na dumenggan inganan ni artaku diulahon jolma namoraom masongoni dilohai masoponai di pauli ma naubalga jala dung sai di pauli ibana naubalga disipan ibana ma saluhut akka artana di bagasan soponai jalahu ma di dokon ibana ali to di kunung ngarade artam sonang maho 3 tahun di dia dosa sitong na haoto di namora nagabi sa da suku-suku dihita di dia dosa sitong na haoto di namoraon dada na ale papungon arta ibana dada ale namora ibana ale haoto di ibana ima dina dibahan ibana rohana dina dibahan ibana nguluna marpangusadean holang tu artana sabi. Di manakah letak kebodohan dari orang kaya ini? Apakah karena dia menyimpan hartanya? Bukan. Letak kebodohan dari orang kaya ini adalah ketika hidupnya sepenuhnya bergantung kepada hartanya sendiri. Maka setiap orang sekalipun dia bukan orang kaya, orang miskin sekalipun, kalau memang dirinya hanya berpatokan kepada jabatan, kepada kekayaan, dan memfokuskan dirinya untuk memperkaya diri sendiri, maka kebenaran firman Tuhan pada saat ini mengatakan kepada kita, jolmana otodo jolma sisongani. Nah hinolongan di bagasan Yesus Kristus, sutung adong gabe tubuh suku-suku di bagasan rohatta manang ima keputusan tadok berarti salah do jolma namora na pauliulihon manang namasi manipan artana di benok len asin dada nasongoni nanang dohono ni Yesus alai gabe salah do amang inang anggo memang pikiran muna pangalahaw muna songo jolma na oto na adong di bagasan tepuk taon
songo jelma namora nadon di bagasan terputon na holang marpangusadean ima tuar tanah sabi dung di papungu jelma namorai salu artana sonang maho aleto dikku 3 tahun alai dipakulingi Tuhan mai mana jala dibuat Tuhan ma hosana set ibana ala ni artanon gabe aguan hosado ibana di bagasan parngoluon jala di bagasan parton dakulang ngolu na namago di portibion alai ngolu di partondion na pe gabe mago di ayat 20 idokot di batama tu imana ho nalwahon sabor ginomma tunggu ho samsian ho iya na pinaradami tu isi mai diuduti Tuhan Yesus mamusenang pangajarion na idok masongoni manasa namasa dihalakan na papungun artana di dirina anggoso mamora ibana di dewata damang dainang na hinalongan di bagasan Yesus Kristus. Ketika engkau hanya memikirkan soal hartamu, engkau mengumpulkan segala sesuatunya, bahkan sampai melupakan suatu kebenaran-kebenaran yang menyenangkan hati Tuhan, maka segala sesuatu yang kamu kumpulkan di dunia ini, hartamu yang sudah kamu tumpuk, tidak akan pernah bisa menyelamatkan jiwamu. Jadi sungguh dia do bahinota asabu hita pasidikon hamokuson sin bagasan parmolota omana gabi suku-suku narumikot dihita di bagasan partikyano sungguh dia do ahado tutu bahinota anggusonari hita gabi jol manamora di bagasan portibit buhado bahinota hamuraton asa dan gabi batu partutuhon manang asa gabi pasu-pasuon asa dihalomon rohani di batahon dosa sitong nasi benota damang dainang huria nanolongan di bagasa Yesus Kristus di buku poda bidutulu tung masa takasdo di doko disan saluhuk namora dipuji ma debata marhite-hite akahamoron. Jadi sungguh dia do asa unang adong roh hamokuson asa buta pasiding akahamokuson di bagasan perngota. Bagaimana kita supaya harta kita ini bisa mempermuliakan Tuhan, supaya jangan ada ketamakan dalam kehidupan kita. Tuhan katakan dalam kitab Amsal, pujilah Tuhan melalui hartamu. Sungguh dia memuji debata melalui imakar tata. Nah naing dohono ni dibata di son. Tabay ma artatai jabatatai nadong dihitai ima mangurupi akadongata nason margelo. Adong do ima ya sahalak mengajari kami jala madoko tu kami jala memang odo sasitong. Idokon amaton mungkin melalui hita do debatan yang mamasu-masu do mata. Mungkin Tuhan memberikan banyak kepada kita supaya apa? Supaya kita menjadi perantara dari Allah untuk menjadi berkat bagi teman kita. Mungkin dilihat debata dititipu debata be akahamurau tu hita. Dititipu debata be akajabatan na duminggan na lumehet tu hita. Mungkin marhite-hite aka jabatan aka hamuraon nanaing dohono ni dibata asatong gabihita ima perpanjangan tangan ni dibata menogu menjangkau jolma na perlu situgu jala si jangkau damang dainang na hinalonga di bagasan Yesus Kristus na paduahon songon ima songo dia do hita pasidikon hamokuson sin bagasan parngolota di bagasan ima buku disada Timoteus di dokod do takas
Ay urat ni nasa hajahatod do roha naholong hepek. Ay urat ni nasa hajahatod do naholongan rohani hepek. Damang dainang nenolongan di bagay sa Yesus Kristus. Anggo pola nung di bagasan pikiraton holang na hepeng, holang na roha hepeng. Pasti akka hajahatod do na daulahon. Terjadi akka pembunuhan, akka namaramaranggi, akka namarianakon, akka namarparumain, gudangan alani hepeng. Songon ima di cerita tahun 2007 si Lydia Pratiwi molo di ngotala amang inang dupe sa luhut nai na pola ima martahi ibana doho ima bapakna do amangudana mabunuh ima halekna manang pardongananna si gonggong naik hutagalu. Dibunuh na sida do ima si gonggong naik hutagalu. Asa boy ima keluargana madapot sa aka arta ni si almarhum gonggong naik hutagalu. Napatan na ketika orang sudah memikirkan bahwa hidupnya ini hanya memikirkan soal uang, maka kejahatan akan ditimbulkan. Segala cara akan dilakukan orang demi memuaskan dirinya, demi mendapatkan uang. Jadi semua dia dohita pasidik ko nakahamokuson di bagasan panuta unang tapikira soal hepeng. Una ko lang na hepeng terus ita mata duita di dalam kehidupan kita. Dan nahamidok ko na sonarikot tepe record do hepeng di bagasan parangulota. Alay dang gabi na hepengon mangatur kita di bagasan uluta. Iko kita dosa sitong na mangatur nasa na hepeng manang nasa arta na dong di kita. Jangan biarkan harta ini mengatur kita. Unang tabahan ima artaon gabi ujan di bagasan uluta. Amanginang anggo pula hulang hepeng do na mangatur nguluta lumblam do paranguluta tujuan ron. Surusar do rumah tangga ta, surusar do ke anak kota. Isara na maju manginang. Ibarat na sa taetong ma hepeng buhi mabayin la saruha di geleng ta talian terus hepeng. Talian terus hepeng. Tanpa ta perhatian ni mana, tanpa ta hahulong anak kota. Surusar do paranguluan mo. Alini damang dainang na inolongan di bagasan Yesus Kristus na paduaon songo dia dohita pasidikon hamokusod di bagasan parangulota unang hita gabi roha di hepeng. Unak kita rohani hepeng. Saulat nai. Iko kita do mangatur hepeng dak kepengi mangatur kita. Angununga songonido nguluta pasti akan nading gado dapot ta jalaliano ni dibata tu hita juluannya. Songojon manaro manopot Tuhan Yesus sada bawi naruhana ido na maulid parutungan do di bagasan muluna. Makana dipasingot Tuhan Yesus Kristus dada na tulus ibana mangaluli imahasit tongan. Na mangiuk muse damang dainang na hinalongan di bagasan Yesus Kristus sungod dia dohita pasidikon akahamokuson. Di bagasan Matius 6 ayat 20 idokko Tuhan Yesus songono. Alai papung hamuma arta dihamu di banua gijang. Dinaso terngak-ngat tasik manangit-ngit. Dinaso terhali jala so tertakko panakko. Bagaimana kita supaya kita bisa menghilangkan ketamakan? Maka kita diajak oleh Tuhan supaya kaya di dalam Tuhan. Di bagasan ayat 20 sada diturpu jamita di bagasan tikion tung takas di roko Tuhan Yesus Kristus songonima nasa dihalak na papun arta diririna anggo somamora ibana di dibata. Jadi na diigil di debata tuita asebuta pasidik akka hamokuson sen bagasan paringunota. Berarti mamora mahita di bagasan Tuhani. Mamora mahita di bagasan debata.
Naga bisa ada suku-suku so di mamora di bagasan di bata. Bodo jol mana pogus mamora di bagasan di bata. Boy. So di jol mana mamora di bagasan di bata. Jol nama mora di bagasan di bata berarti nang pe parir di hilala di bagasan parmulonna. Nang pe ima hurang dinggan parkarejuanna. Nang pe ima hasit sitanonna. Alai saya dipatudon ibana do akka nadinggan akka hatigonan di bagasan parmulonna. Dan gabe tubuh rohana elak di bagasan nguluna. Dan gabe late rohana mamereng akka donganna nalubian. Dan gabe matubu di bagasan parngulonna mangulon akka hatak kangon tu akka tetanggan tu akka solo tu akka nasi. Ido jolma nama mora dia rupan di dewata. Jadi bohanggo hami nama mora molokon hala amang denang nang dinggan akka perkerejuan nami. Asa mamora hamuna di bagasan portibion dok mamora di bagasan debata berarti pakai hamuna ma nasa na adong di hamuna mamuji-muji jala pasangapo dewata mangurupi akka dongamuna gudang dope nanang siurupan akka jolma na somargello anggo olo hita mangale rohatta pasti dubu ima taurupi nasida na parpudi sahali hurian ni Tuhan na nalonga di bagasan Yesus Kristus. Bagaimana kita supaya menjauhi segala ketamakan dari hidup kita. Nanang dohnon nami, jangan pernah berpikir untuk kepentingan dirimu sendiri. Jangan pernah egois. Anggo pola do ima sada amat tahuna memikir hotu dirina sendiri dan dipikir hon inat tanah. Sehingga doi suang soni anggo inat tahuna memikiri dirina sendiri dan dipikiri amat tanah tong do sige. Jadi song di do asunang siga. Song di do hita padon akka hamok kusono sen nguluta. Pikiri mama banadinggan tu amat tam do inatam. Bukankah Tuhan Yesus berkata, apa yang kamu inginkan diperbuat orang kepadamu, maka perbuatlah demikian juga kepada orang lain. Di bagasan Matius pitu didoko Tuhan Yesus Kristus do di ayat 20 sadai. Nasa aha natinahi ni roham si baheno ni dongamu tuho bahem mai nang tudongamu. Matius pitu ayat 12. Saulat nai Matius pitu ayat 12 doko Tuhan Yesus Kristus. Nasa aha natinahi ni roham di bahedongamu tuho ulahum mai tudongamu. Jadi asebuhita pasidikot akka hamakuson sian bagasan pernota asa nguluton gabe panian di harajan di dewata. Jangan pernah berpikir untuk diri sendiri. Unang ima giot diartani pertibion alana artani pertibion parsatok kinadu alai lului hamuna maharajaun ni debata dohot hasetonganna tabon nama akka odeng di bagasan parmurumuna. Matius onong ayat 30. Tuhan Yesus memberkati jala Tuhan Yesus mangaramoti madongani jala mengurupi hita mangulahon saluhut lomo ni rohan di debata di bagasan mulutasi kanupari. Shalom horas ma dihita saluhut.